Kaji shāda kakhane sāke. Sunday school kala ngazin khokharum khangachā atamli leipapamra. Achonthang thuikahai February tarik 1 li kumbei kazip sāhaira. Ara rākhara aja February wui tarik 22 hi kumthar, church wui kumthar business pamra. Chieina rārāda khalei kumthar wui business wui vang kachikathāna agenda sangkhangai leiakha sāngarānda secretary wui pāngli rāmisangmilu kaji hi pokhangaina. Yaruili phaningngasakngai, ishi assembly pam kachida mi quorum chi saklāk eina kapai chinghaokida, ichichāwui ngarānna da phaningmira kha saklāk eina phaningmida rākāmiserlu kaji hi latluishitda yaruili phaningkhangasakna. Rākhara 13 February 2025. 13 February 2025, Thursday thang hi Rashing Hall li, Rashing Hall Awungtangli medical camp rungmikida leidalei. Hi Hunphun Singin Longna rungmiki kajina, organize sāmiki kajina. Zingkum 60 kala chiwui atungbing katonga kajina rāyangmipaira kaji hi Hunphun Singin Longwui shong eina chishat khamina. April tarik 14 eina haophoklaga September 6, 2025. Aja rārāda khalei April 14 chieina haophoklaga September 6, 2025 li Discipleship Training School, Sovima, Nagaland li sākida leidalei. TTS hi zangkhangaibingna church li rāngahānkhuimipaira, church wui WhatsApp group li da ina sangmirarā sāra, TTS hi zangkhangaibingwui vang. Hi yaruili chitheikhamina, ningshilāk haira. Ngalei hukvana Proholi mathānda vaolu. Proholi mathānda otram ngathalu, lāsak ngashida awui mangāli rālu. Kaphā Varivara china arui ringkhalui ngathorlila awui khorumshimli, awui kaphā chiwui vang, a khipākhala da phaningkhui ngasaklaga, ana ithumli ngatangkhuimi kahai chi phaningkhui ngasaklaga, khorum khavai shimli rākazip kahai saikorali, kala Jishu Khristawui lukhamashan mangā chieina sokhami khorum ngasāranu. Ithumna arui ngathorwui khorum hi maron maron eina zatda khavai sāsa. Ajawui ngathorwui khorum matuimi ishiwui leikashi khayāshi kapaiya Reverend Zaklei Kapingna matuimira. Haokaphok laali khokharum laa number 484 hi khayākashi eina choir na thānda sailaga haokaphok seihā hi Kuira Wungnao Yo Shimzingona haokaphok seihā sāmira, kala chiwui thili pastor na atam khuida ithumwui khorum hi hithāda maron maron zatda khavai sāsa. Saikorana khayākashi eina nganingkāmisa. pamsa. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemkung kahaiya, tharkhamathenga, reikhamataiya kasā Āva Varivara, nawui mingli ningshi. Ithum saikorali tangkhamang ya chingri eina ngasāmkhui ngasaklaga, zimiksho kathar, kala nawui ringkhalui zimiksho, ithum saikorali nawui kathara shimli homrāmida, Varivara nali ningkashi mikhavai, nali masot mikhavai, kala ithumwui khavāt pokhuikhavai, nawui kathara tui nganākhuikhavai, rāzanghai ithum saikorali Varivara, nawui sokhami tāshungmilu. Kala Varivara, nawui kathara shimli rākazangwui ringkaphā ithumli samphang ngasakmilu. Kala Varivara, arui ithumna khorumshimli rāzanglaga khorumkhavai program singkakida leida khalei saikora hi nana rāhaophokmilu, matuimikida leida khaleiya, kala program li zangda khalei saikorali nawui sokhami tāshungmida, Varivara, yaokahomana nawui kathara tui matuikida leida khalei saikora hi ithumna ringkaphā ningkhamathing eina nganākhuishapkhavai nawui sokhami katāshungmilu da, program hi nana rāhaophokmida nana ngachangmilu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Leikashiya iramnao saikora, Khristawui mingli hallelujah! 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 Cho kathar rāka, rāka khalei chieina hānghaoya chi aralo team pa chi, laa sākhavai rāka lei ho. Hallelujah kaji hi Hunphun tui ho. Hunphun tui hi Tangkhul tuina. Tangkhul tui hi Hunphun tuina. Hallelujah kaji hiva, i hili leili kho kajina, mangacheelu, i katomra, ngachonra, chang, kala na ringphā kala ringphārumra kaji kho. Chieina nathumna hallelujah da ngahānka chi, oh, ithumla hili leili kho, ila hili leili kho, mahoraimu kho kajina. Tui hi atam kachida shichinpai, kathi kasālila shichinpai, ngashun ngayā ngathorlila shichinpai. Chieina mathālāk kahaiya tui kho. Ithum shichinsa, iram tuina. Nimra jang, iram jiakha Tangkhulli kahāng jang. I vida maraida mang hāng jino. Facebook lila yangda lei, YouTube lila live. Tongli yangda lei issue program hi. Chieina YouTube eina, Facebook eina, online li yangda lei saikoralila hallelujah chi hāngngai kho jo. Varena somiranu. Aja hi ishi Phungyowui naoshinaobing, aman kasaka naoshinaobingwui vang seihā sākhami zimikshona. Chieina athum thakta kāmikhavai sā ningshinare. Rānai tui tui jang. Ithumwui naongarābing hi aman saklāk kho. Ishi Sunday school li enroll sāhaida khalei thingkha shāpma shi kāda khalei. VBS sākha thingkhani lāng kajina ishi. Yang, hili mangāli pamda chi. Yang Sunday school li kazā naoshinaobing. Athumwui vang Varivarali ithum atam kachida ningshida masotmisa kala sokhami seihā sāmichingsa. Avā avā, ayi awo, shimkhurwui khararnaobing saikora, atam kachida athumli aman saklāk eina khuida ithum nganaokasa, michinsa. Cho inaongarā kālu. Hi kāda khaleibing hi, hi ithumwui Anaoramshongwui pakri kho. Chang, Anaoramshong athum hi hanga wungnaora kasā zangda lei, ojā kasā, nurse, doctor sāki kaji, engineer, khamathāthā ojā sāki kaji, scientist la zangda lei kho. Chang, chieina chief minister la zangsāpai, MLA zangda lei. Chang, laa sākathei thei, laa kakapa. Chang, kaphāva kanthei ngareo kathei. Chang, kachungkha thāda zangda lei kho hi, hi ithumwui future na, athum hi. Ithum Vareshibingva matailāk eina naoshinaobing hi saklāk eina sāki kajina. Chiwui vang da chi ithumli huikhami Proho Jishu Khristava naoshinaoli sakna sāda. Mamalaisa. Chieina ithum naoshinaoli mahaina kha, maleishitheiakha chi ithumwui Khristali khangashik chi questionable. Yang, Jishuva athang sāngai ko ithumli. Cho, aman kasaka naongarā. Aja zimiksho hi special sākahai, matailākahai, ishi deacon bing shokserra chang. Eina hili thāda pastor, chaplain na zangda, ningkamido, Virmal hi, Chingjaroi khawui chaplain sāda khalei ni ram, awui Aralo team hi ana thānda khalei ko, athing, ameilak ki sha preiva kada, thāda katong mangai chang kha, ningshina koi thāda kami chang, ningkamido, nar panghang ka seihā sāmido ishi naongarābing. Hili pastor bing zangmido, katei. Zangsākha khanganingkamido. Chang, ithum naongarābingli seihā sāmisa. Bible pāra aja. Matthew chapter 6, verse 9. One, two, three. Matthew chapter 6, verse 9. Kazingramli khaleiya ithumwui Avā, naming tharmachan leiranu. Matthew chapter 6, verse 9. Oh, chungmeida pāngai da ji. Themda ishi ojābing songai. Pāngai da matheida ji. Ningshinai ko. Miss Mashani ningshinai. Nana thānkhami vang. Cho, arui ithum naongarābing hiwui vang seihā sāmira. Varivarana somida Khristali katheiya manglārinli thuklāk eina kazata naongarā sāda rarkhavai yong saikora. Phasāla kaphā, okapaiya naongarā sākhavai. Kala Varivarana athumli retsangmi kahai leiyo. Angarāna nge sāmi kahai, rinmi kahai hi sālu je. Na doctor akha sālu. Angarān dum. Chi, yo. Kuthum vang hāngthui de. Ili yang, ha? Ili yango. Hi sakra ka atam ko. Nathum sokhami ningchāng. Ningchāng. Varivara sokhami ningchāng, ningchāng saikora pāng kangkā jo. Kangkābing je. Sokhami ningchāng, ya. Kangkā, thank you so much. Ara nganāro. Nathumwui vang ithum Jishuli yangkalaga seihā sāmi jide. Ina arui hāngda khalei chi nathum Jishuli katheiya kaphā naongarā sākhavai seihā sāmi jina. Avāvawui kahāng khanganā, ojābingwui kahāng khanganā, lairik mathārāk eina tamlaga Jishuna, cho, nao hi doctor sāranu, ojā sāranu, kashānga leikharonna sāranu kaji chi, nathumwui mirinli Varivarana sālu kaji chi sāshap khavai, nathumli ngachonmi khavai, sokhami seihā sāki jide. Chieina nathumli nganaomida khalei avāva, avāyi, nao khararnaobing vangla seihā sāmira, nathumli chishutmida khalei, school li ojā sāmida khalei, Sunday school li nathumli Bible tamchitheida khalei ojābing vangla seihā sāmira. Nathum saikora mokpaingai, mokpaingai, phasā maphāngai. Chiwui vang seihā sāmi, yang, yang. Cho ithum, aruina hāngda kahai chiwui vang seihā sāmisa, wuklung eina. Ishi deacon bing pāng kangkāmisa. Ojāna pāng kangkāmi jo. Pāng kangkālaga athum vang sokhami pomisa laga, kupchina kupsangmihaora ko. Seihā sāsa. Akhon choklaga saikora. Varivara nali ningshida masotmida, Proho aman kasaka ithumli nana mikahaiya naongarābingwui vang seihā sāhaira. Athum nali theititda khamashung khangarong mirinli ringkhavai, kala nana retsangmi kahai mirin program saikora chi athum ringda ungshungshap khavai sokhami pomihaira kho. Athumwui ava avā awo ayi nganaoda khaleibinglila somi khavai ithum seihā sāhaira. Athumli chishutmida khalei, tammida khaleiya school wui ojābingwui vangla, Sunday school ojābingwui vangla, ningkashi masot khami eina athumbingwui vangla seihā sāmihaira. Ithumna khokkha yangkasāda seihā sākhami Proho Jishuna ningyānga. Kachiwui vang khala jiakha, naongarā naoshinaobing hi nawui vang aman saklāka. Ithum saikorali naoshinaobing hili saklāk eina khuilaga, ithum athumli katomshap khavai, leikashi eina Proho machinshap khavai, rākashap khavai ithumli somilu. Saikora hi Jishuwui mingli masot khami eina ngasoda seihā kasāna. Amen. Cho, ningshinaira kho nathumli. Arui ithumwui haokaphok seihā sākhami amei Ayo Shimzingo hi ishi Hunphun Hangwui member akhana. Thāda theingasakngai kho, a hi Phungreitangli pamei. Ningshire kho amei yo, thāda part khuikhami vang. Aja ithum thāda awungabingwui vang, wungnao, Hanglungnaobing vang seihā sāmisa. Kala yurwui vangla seihā sāmisa. Khanang kazāda khaleibingwui vangla seihā sāmisa. Ina seihā sāda nathum wuklung eina ngarummilu. Kala aja akhama departure na, MBC wui, Manipur Baptist Convention wui Quinquennial Congress hi Chandel li pamda khalei kho. Chieina Varivarawui sokhami kaji chi, Genesis 12:1, 2, 3 chili pheisin sālaga mayonda khaleiya MBC wui kakazip atam kho, Quinquennial Congress hi chang. Varivarawui sokhami samphangngaina, samphangchingda lei, aruila sokhami samkaphanga, sokhami samphangchingda Varivarawui vang kathāda ithumli otram ngathara khala kajiwui ithumli chang. Chieina ithum chiwui vang seihā sāra, akhama tacham taraman ichichāwui shimli hanung khavai. Ithum seihā sāsa, ili wuklung eina khangarummilu. Varivara nali ningshi. Nawui kharing kathara tuili kaso kahai nathum akha eina akha seihā sāmingaroklu. Pangshap kasinga awungabingwui vangla seihā sāmilu. Khamashung khangarong eina athumna parachābingli yangsang khavai, kala nana mikahai pangshap otsin chi shichinlaga wuichumnaobingli mung khavai, mashun makhuili pheisin sāda Hi Prohowui kakahaona, ithumna arui atam tungli tharan Tangkhul ngaleili leida khaleiya kha kachiwui awungabing, hangungnaobing saikorawui vang seihā sākho. Varivara nana kapangkhui kahaiyana, nana hokhui kahaiya avava sera, nana chipam kahaiya avava sera. Athum nawui sāvai khavai, nana ngarān kahai, nana rinmi kahai, nawui kakahao saikora chi sāshap khavai athumli somilu. Proho, thangmet kazingramwui eina nana ngarumsangmilu, phasā kaphāla nana milu. Kala prajabingli leishilāk eina, nawui leikashi chieina thanshap khavai, nganaoshap khavai kasomilu. Khamashung khangarong eina athumwui otsin chi Khristali yangkālaga thangthang singshap khavai Proho nana ngachonmilu. Manglā Katharana chizi khami, thankhami, ngakuikhami chiwui athishurda thangthang athumwui ot sāki kaji ot mangā khuingasakmilu, kasomilu. Kaji ithumwui seihā kasāna. Chieina ngasoda Varivara ishi yurwui vang seihā sāi. Yur, Naga kaho yur hi, Proho nana nawui sāvaira da kapangkhui kahaina. Kala yur hi Khristawui vang kahora yur sālu kajina. Chieina Proho, kachangkhat Khristawui yur ngasāda Naga ruichumnao kachiva Proho nali yangkāda, Khristawui khamashung khangarong tharkhamatheng, leikashi lukhamashan chili pheisin sāda ringshap khavai khangachonmilu. Mei, ithumwui makakashung kachungkha lei, morei sākahai kachungkha lei, maleishi khangarok, kakharam, nawui kahāng makhanganā, nana sāngasakngai makasā, chon makānkahai kachungkha lei, kharei kateo makhaimakho, pastor bingla, politician bingla, leikhalonbingla, ojābingla, makhailākla khararnao san, nawui mangāli morei kachungkha sāhaira. Kha chithālala Varivara, nawui lukhamashan leikashi chi ishi yurli leimichinga chiwui vang ningshi. Khristawui mangā eina aja hithāda ithum leida khalei kho, kaji ithumli mamalaingasakmilu. Morei kayākha phungsālala, kayākha makhao sālala, makashung sālala, nawui leikashi lukhamashan china sokhami china hakmeikhara kaji ithumli phaningkhui ngasakda ithum Proho nali, ithum khalattawui moreila hāngphatda ning ngateida, nali ngavapmeida nganaimeida okthuiki kasomilu. Naga yurwui ningkhān rai, mashun rai, rishongza hirankha rāhaira, zingkum 70da chishatli zatda lei kho. Kapai maningla sāngaira. Proho namangna katheina, kathāda zatvāra, khi ngasāra, khi ungshungra kaji saikora nali chāmda ngakaoda seihā kasāna hiwui ngachaili, Tangkhul yur hili, nana nawui Galilee yaonao sāra da kapangkhui kahai yur kho, Varivara, chi mamalaingasakmilu. Kala nanala kapangkakhui mamalailākmara Proho Jishu. Chieina arui Tangkhul yurwui kathāna, alāk eina yurwui sheba sāda khalei Avā T.H. Muivah, kala ali ngarenlaga ot sāda khalei Deputy Ato Kalum sir, amei Dem, Steering Committee member kachiva, kala CAO region kachivali leida lei kho, Naga ngalei kachivali Varivara, Burma, Arunachal, Assam, vāshungda Varivara, saikorali Varivara nana somilu. Avā T.H. Muivah eina thuilaga, nemmeithui kaje, Proho yurwui sheba sāda khalei tāshungda, shanao mayarnao, Proho nali yangkāda, Nagaland for Christ kaji chili compromise masālākla, nganingshingaina Proho Jishuli yangkāda, Proho Jishu ithumwui chihān khavaina, ithumwui pangshap Proho Jishuna kaji mamalaingasakmilu. Ithumna rai ngararda khalei hi ithum maikhayā thangkha mathangkha samphanglākra. Khristawui mangāli, Khristawui azingli ithum makaipaimana kaji ishi yur Tangkhulli mamalaingasakmilu. Proho, mashungkhuingasakmilu. Nawuili khavāt maleilākmana. Khrista mangakaipaimana kaji chili pheisin sāda, khokkha sākhavai, yur khokkha sākhavai nawui manglāna ot sāmilu. Church wui kathānabinglila Varivara nawui manglāna matuimilu. Khristawui kakahao chiva nawui naongarā khokkha kasā hina. Khristawui thi kashura khokkha kasā hina. Mamalaingasaklāklu. Ithumli ngachonmilu, kasomilu. Yurwui kathānabingli Varivara nawui ngakhai khangkhai kazingramwui sokhami tāshunglu. Khamashung khangarong eina thānshapkhavai. Yangsoda Varivara, ishi church members, khukhuwui eina kachungkha rākahai, ngarumsak leida khalei members saikora, khanang kazāda khalei bingwui vang seihā sāi. Nawui kharai pāng chi tangdamida nana sāzimida kharai samphangngasakmilu. Athumwuili khavāt mungshung mashung khalei saikora sinā lupālunu. Mavātngasakmilu, Proho nana ngarānmilu. Kharai samphangda Proho nawui ming maikakhavai, nawui ming tekmateikhavai ngasālākranu. Kasomilu. Athumli ngahānmida khalei doctor bing, nurse bingwui tunglila Varivara somilu. Shimkhur, naongarā rāzā, preikhar, preirungra, khararngarā, saikorawui tunglila somilu. Ngahānngai rereu, sheba sāngai rereu sāmishapkhavai nawui pangshap chi kazingramwui eina tāromilu kaji ithumwui seihā kasāna. Yangsoda kharinga Varivara, ishi church wui lungli, members wui lungli, rākahai saikorawui lungli, Proho, kachithāthāva ringphālāk kahai nana sokhami mirinli ringda phasā manglā kanglāk kahai okthuida leira. Nawui sokhami shānkhuilaga nali thukmeida, chuimeida, theikhuida, nali sheba sākhavai Proho nawui manglāna arui ngathor matuimilāklu athum avāvali. Kachithāda khanangda shimkhurli preikhar machāngarokla, preikhar khangasāwui mirin hi hithāra kaji matheila, akha mangasāla khani sāda okthuida khalei kayākha leirikhala. Akahai ngachaili leisākha Proho, aja nana mashungkhuimilu. Preikhar hiva akhana, shi mamalaingasakmilu. Shimkhur chingri vali tāphi eina leikashi lungli Khristawui mayangda Khristali yangkālaga kharing matailāka. Naongarāli sakta masāda rākāda khalei preikhar zangda leikhala, Proho nawui manglāna khamatuimilu, katamchitheimilu. Shimwui, church wui eina shimli hanungda naongarābingli saklāk eina Proho ungsākhavai, ungnaokhavai, Proho nawui kazingramwui pangshap raisāli chi saksāmilu da chiwui vang seihā sāi. Kachithāna khanang kazāda rākāda lei, kazālala i Varivarali, kharinga Proho, sokhamiyali, huikhamiyali i khorumra da rākāda khalei saikorawui tungli Varivara nawui sokhami tāshungmida kharai samphangngasakmilu. Ringphālāk eina shimli kanglāk eina hanungngasakmilu. Church wui ministry kachungkha sākhavai lei, sāda lei kho. Chiwui ngachaili arui arui Veterans Football Tournament sāda lei kho. Khararnaobing zingkum 25 langkahaibing, kākahai langkahaibingwui vang Proho phasā kaphā mirin chi ringkhavai, kala leishi mano meikhavai ram hili leida khalei saikora chingri vali eina leishi khangarok ringphārumda Khristali yangkāda okthuikhavai kharing hi eina ngareoda khalei team chiko rāzangda lei. Khipālikhala Proho kala kashap khangarola mangaphangngasakmilu. Kala referee sāmida khalei ishiwui convener na thānlaga committee members bingna ichichāwui kashap khuishoklaga ot sāda khalei saikora chila Varivarana nana zangmida tacham taram kupsangngasakmilu, chingri vali kupsangngasakmilu. Nawui sokhami lungli Proho tournament hi haophok haira. Tacham taram kupsangngasakmilu, somilu da ningkaoda seihā kasāna. Yangsoda Varivara ishi church member Stone Shaiza, preikhar naongarāli somida Varivara nana sokhamiwui manga eina gari mathuisanghaira. Proho, somilu. Shimkhurna Proho nali ningshinaida sailamlāk einala, lan einala azak chitheida lei kho. Shimkhurwui tungli mataimeida somilu, Ashi gari chila Varivarana somida, shimkhurli ngachon khami mang maningla, Proho nawui wungram semkakālila shikachinna, Proho nawui sāvai khavai gari ngasāngasakmilu, makang ngasakmilu, kala kashap kakhano saikorawui einala Varivarana nana makarmi kanmilu da chiva seihā sāri. Arui ithumna ngakaokahai pokahai saikora hi ithumwui vang krush tungli thimihailaga ringluikahaiya ringchingda khalei, aruila ithumli ngarummida khaleiya huikhamiya Proho Jishu Khristawui mingli masotmida seihā kasāna. Amen. Ithumwui vang hithāda aman kasaka seihā sākhami khuimiching chiwui vang Pastor li ningshichinga. Arui laa sak eina shākhi sāmi kaji Arolo team na atam khuimiranu, kala chiwui thili Bible kapā hi Kuira Sorichan Luikham ana atam rākhuimichiranu. Khayāshi khangayei yaokahomana, hiyākha aman kasaka atam hili, ithumlila Vareli shākhi sāngarum khavai atam khami vang ningshi tarākha phongshokda lei. Awui ministry ning khamachānna Varivarana leikashiya ministry ngasāranu kaji hila hāngngaida lei. Leikashiya church member saikorawui mangāli ithumna arui sāki kaji hi ojānala seihā sāhaira, Khristawui lungli ithum shimkhur akhana, Khristali ithumna ngayarpairala kajila chi sāra. Aja ishāva rarlāk eina leida leiya, ali achonthang kachāng khani kānthuihaira. Varivarana ali leishilāk eina kanmi kahai leiya. A stroke sāhaida mamatuipaithumana, akhon mashokthumana. Chiwui atam chili ithumna doctor li khuivāsa jilala ishāva mamayāmana. Varivarana ili kanmira, i Varivarali seihā sāra, seihā kasābingli homilu kaji tharanli, seihā kasābing rāya, thuklāk eina seihā sākhami tharan, ava hili Varivarana leishilā haoda shimkhur hili kachara sāri saksāmihaira. Manglā phākhui khavai, shimkhur saikora azā ngarābing zangda sāmathā khavai kathukta seihā sālu, ning ngateilu, nawui shimkhur jihaokada, ishi shimkhur katonga thuklāk eina seihā sālaga, fasting kasā chitharanli ishāva akhon shokhaowa, matui mamānhaowa, awui akhon chi shokngasak haowa, Varivara china masāmi kharar maleimana. Atam chitharanli athumna hāngluishita, nathum Varivarana sāmikahai chiwui vang ningkashi masotmilu, nawui shimkhur jihaowa. Chieina ishāvana ana thānlaga, ishāvā ngarāna compose sākahaila chi, ana sākhangai ningkachāng chi ithumna Varivarali shākhi sāngaruma kala church kachivali vālaga ministry sāya. Aja ana ningkachāng laa chi eina ithum shākhi sāngarum khavai sāra. Chili lāngda aja ithumli chaplain na hithāda thānlaga church church li zatda leiya. Ringphāda masot khami ala, chingri kahai phākazata ala, ngazangda pangshap kapo ala, Varivarawui sokhami samkaphang atam ngasāranu kaji hi hāngngaiya, ningshilāk haira. Aja ngathorwui Bible verse pāngarumsa. Chānsam kapi kasang 30, tuizā 8 eina 9. 8, mikhanam eina kakapik katāvali horhaolu, kachamla kashāngla mamilu, iwui zāvaishap kashak kazā milu. 9, chi maningakha tholaga nali hāthaida Proho khipākhala jilapai. Chamhaiakha khali ot sāda Varewui ming makhao ngasakpai. Hi Varewui tuina. Ithumna Varivarāwui kharinga tui nganākhavai seihā eina Khokharum Laali 317 hi sāsa kala ithum khayāshi kapaiya Pastor na term rākhuimiranu. Varivarāwui mangāli khayākashi eina nganingkāsersa. tharkhamatheng, khamashung khangarong, lukhamashan leikashi makhavāta kasā Avā Varivara, khangazana ili nawui kharing kathara tui shākhi sākhavai nawui kathara hanphut hili ning ngasakhaira. Ningshi, hi nawui lukhamashan leikashi manga einana. Proho nawui khutlai akha sāda khamashung khangarong eina shākhi sāshapkhavai ngachonmilu. Kala nganākida khalei nawui kathara shim hi rāzangkahaiya nawui naongarā ithum saikoralila tharzā eina nganākhuilaga, nana somida hapta ngasakda nganākakhui chi ithumwui mirinli ringshapkhavai ngachonmilu, pangshapmilu. Nawui ming tekmateikhavai Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Saikorana pammilu, ningshire kho, aja Aralo team na seihā rāsāki. Varewui kakahao ningkachāng laa sāmikahaina. Ningshi, saikorali, nashiwui ministry Varena somida athei matheimeiranu. Aja Varena kasakmida matuimida khalei, matuikida khalei hiya, the financial goal of every Christian kaji ko. Vareshi saikorali Varena rinmikahai, lansinwui pongli rinmikahai chi ithum kathāda shichinlu, kathāda manage sālu kaji ko. Kaya ko hi. Chieina khararnao san nganākhuisa, i zangda. Ina hi iwui mirinli apply sākhavai ini preikhani ringā kajina. Perfect 100% eina ini masārarmana, kha sākhavai sai, chiwui somi samphang to. Chi teokha shākhi, experience shākhi mi ko jo. Athang naomayarana, sorry, chānam thālāk eina pāmi ningshi. Solomonna kapiya chānsam, awui experience eina kapikahai, manglāna kasakmida shākhimikahai tuina. Ningshi naomayarali, hikathā atam khami vang ningshisa. I zangda ithum aja tamkhuirumsa. Sokhami atam sāra ko. Solomon awunga, awui khararchan ithum shāsera. Pangshap leilāk kahai, thangmeikap kaji okathuili, shāngmeikap kaji, makhavāta mi akha awunga ko. Awui mirinli ana pheisāla kachungkha leida, shānglāk haoda, ana pheisāwui kankhanā theiwo. Pheisā kayākha kanā, lansin, lan hi kayākha kanā kaja thei ko. Kala chieina soda, lan hi kathāda paisorai na shimānpai jila thei. Chang. Chieina awui kharing kathara tuili hāng, hithāda. Lan chungda samphang khavai ngalang mazārlu. Ini expound sālu ko. Very straightforward ko. Lan chungmeida samphang khavai ngalang mazārlu. Ayat ungda sālu. Proverbs 23 verse 4. China verse 4. Verse 5 li, namikna chi theikhareoda chi thuihaora. Kashuirak angachāng tālaga khalangwui thāda kazingram yongkā haora. Chiho. Sinā lupā lanli marna mangahom, mangahom. Ayat unglāk eina ot sālu, pheisā tāmi. Ya. Henthuikahai vāli jang. Aram, tāma mani theilu, kha ana hāngkahai chi. Sinā lupā lan hiva, kashuida khalāng thāda, kazingramli yongkakā thāda shimānko. Jine. Yongkahao. Mashungko. Ithum mirinli kachungkha experience sālei. Ya. Jine. Chieina, lan hi phai, sinā lupā lan hi phai kha, sinā lupā lan hi thaklāk eina shimānpai, ningshilu. Jine. Kala hina ithumli, sinā lupā lan hina ithumli ningchot ngasako. Wukhanang ngasako. Ya, Bible li bere. Ana hāngmiko. Chang. Ecclesiastes 5:12. Hashokmi 5:12 chi. Hashokmi 5:12 chi. Teoda zālala, chungda zālala, ot kasā mi chi piphuphai. Kha, kashānga chiya, awui sorkhangasai lan china mapivāpaimana. Chiwui chi. Kashāngabing hi ningrā kijo. Kachang chungli. Chieina, thāda ot kasā, ichamchamlāk kahai ot kasā a china piphupai jo. Bible tui kho, Hashokmi 5:12. No? Ana, Solomon awungana, sinā lupā lanli kankhanāla thei, kala awui akatangla, yang, makaphā chila thei jino, kashānga kasāda. Chieina athang, Chānsam 30:8 eina 9li naomayarana pāmikahai chi ithum ashida pāluisei. Verse 8 chili yangmeida hāngko. Khangui eina kakapik iwui eina katāvali khuithuimihao. Vareli kapo khangkao. Khangui kakapik hi lei. Okathui morei pamsā teoda chang. Lei. Iwui mirinwui eina sākharek, makhamashung, makhangarong chi Varivara khuithuimilu. I chithāda chi maringke. Kha main ishina focus sā chi. Ili kachām milala, kashāng milala, mamiyalu. Iwui vang zāpaishap kashak kazā ili zālu. Akai ko. Chili khi explain sālu. Ha? Chieina verse 9 chili, 8 chili hāngda lei. Chi maningakha, hi pare de. Chi maningakha i thohaida nali malaihapaishina. Kala Proho khipākhala da hāngpaishina. Maningakha i chāmhaida lihaipai. Kala iwui vang, iwui Varewui ming makhaongasakpai. Thālāk kahai shākhi ko, tui ko. Shāngnaiakhala Vareli malaihaoda. Lanpali priority no. Chāmnāhai chitharanla ithum question sālaga Vareli yang shāngnao maringphāthu. Lei, khararchan chu lei. Chiwui vang eina, iliva, iwui zāshap pangshap, pangshap, lan china. Handle mapomana. Iwui darkar kasā, chida, ili phaptā, iwui phaptā, iwui darkar kasā, shimlu, zākhavai mangkhavai, ngavaikhavai kishan zon, iwui darkar kasā chi tāzatmilu Varivara. I morei masākhavai. Kaji ko. Chieina Vareshi saikorawui vang, Vareshi jiakha Jishu Khristali shitsangda haiya, Khristawui ngasākahai ithumbingwui vangla, lanwui kharing, sinā lupā lanwui kharing chi khikhala, Varivarawui ningkachāng chi khikhala jiakha, awui wungramwui ot sākhavai darkar kasā chi horsakta Nali ili khami, ithumli khami. Chi shi kajin. Chiko. Hendala ithum darkar masāmana. Suidadala jam. Kha, tāzak eina, ngarakzak eina, Varivarana ithumli khami. Chiwui athishurda nana ina manage sāki kajina. Lan chi, sinā lupā lan chi shichinlaga, Varivarawui wungram semkakā, Khristali yangkāda kharing mirin, lan kasing, lan chi manage kasā hi khamataiya ho. China goal ho, ithumwui vang. Proverbs li Solomonna hi mathālāk eina ithumli tamchitheida khalei lo. Chānsam lairik hi. Kharing chi, goal chi khikhala. Chieina hiva, ipreiwui ini mirinli da apply sākhavai ini aja rāshungda sāda sāngaile. Yang, ini ngakumda zung hangthuihaile. Hāngngaine. Rāna kha perfect maningmana, kha rānda lei kho. Chieina first principle chi khi, akachang ithumna sāki kaji khamashung chi. First, adjust your spending below your income. Adjust your spending below your income. Nana kachāngchāngli zāda khalei, samphangda khalei, leikhalona rapai, ojā kasā rapai, khikhi ot sāda khalei, tolop chaosa, samkaphang china adjust sāphalung kho nawui shi kachin chi, kachāngchāngli. Nawui income chili mahenpaimana. Kajina. Mashungda chang, Bible tui chi. Hili hāngngai kho. Proverbs 21wui 20 chili, Solomonna chang ithumli tamchitheida khalei. Mashunga kahaina awui mirinli theikakhui athishurda tamchitheida khalei. There is precious treasure and oil in the dwelling of the wise, but the foolish man swallows it up. Proverbs 21:20. Kasakalan, iram tui ringpihai, kasakalan thangkhamawui shimli lei. Kachungkha lei chi. Kha mangkhama mina sāshimāna. Ya. Thangkhamawuili lan lei jino. Thangkhama a chi kathā. Awui ungkazang chiwui athishurda pheisā chi manage sāhaowa. Ya. Kha mangkhama a chiva shichin pāpāhaosho. Chieina va sinā lupā sāshimānna. Awui pheisā chi, Varena khami chi. Chunglapai, teolapai. Ya. Mangkhama a chiva, ana tānkakhui pheisā chi katonga kathāda shichinra da shichinra jo. Thāda khalatta sāshimānna, waste sāki da. Masāran chung sāki da. Chieina ithum hand to mouth eina okathuida leida chang mi. Iya saknaida. Saknaida yeva. Thāda hand to mouth eina okthui jiva. Samkaphang chi khikha masāmana da spend sāsa chi kha chi mashunga jino. Mashung jino. Hand to mouth eina okthuilaga maningpaimana. Kathāda, ithum phaningkaching yangsa, ithum ot sāsāra ni. Lairik katamnaobing sāra kaji avā avāna tamchithei chi kho, avā ina tamchithei chi kho. Nawui income athishurda na nawui sinā lupā lan chi kachāng kachida manage sālaga ringlaga, ka mashapthuda, chaora, nawui vā mashapmana jihaida, na phai phai, khikha control masālākla, mangaringlākla shichinlaga, langmeida, minus zatlaga okthuili do. Ngahānsei, ichichāna honestly ngahānlaga aja mashungkhuisei. Nawui income chili nawui spending na, nawui ungkazangli nana shikachin china henda lei kaji muida lei kho, Bible na hāng kho. Chang. Bible lui ko. Chila mashungkhuisei. Ai, chāngnaida. Kaji excuse malei ko. Kachāma china, kachāma athishurda manage sāki kaji. Kashāngna, kashāng athishurda. Nima, Varivarana ithumli thangmetmeida lei ko. Hi Vareshinaobing kahāng ko. Tara eina Vareshinaobingli hāngda lei ni. Ha? Chieina ithum Vareshinaobing mamangpaimana. Vareshinaobing manglāna ngarummida, ithumli thānmida lei no. Chieina i kathāda, iwui lansin hi, i kachāng kachida, i manage sāda. Varivarawui thangmet chi, nali ili mida lei no. Ichichāwui situation athishurda, na? Khipam athishurda. Chieina excuse maleimana. Na? Chungkha hāngpai. Clergy chi ho, nawui income chi athishurda, henda masingra, teomeida shichinki kajina. Nawui income chi, china period, shampat kahaina. Kakhaneli, kakhaneli, be careful of debt. Leiman mazangvai ningsharu. Leiman kazang ningsharu. Hili kachungkhana khararchan sāhaira. Jo. Leiman mazangroklu. Jo, Varivarawui tuina. Solomon hānghaina. The rich rules over the poor, and the borrower becomes the lender's slave. Chithāda. Proverbs 22:7 chili hithāda hānghaida ko. Iram tui eina, kachāmali kashāngana munga, kala kashuk chi kachishutawui raona. Na rao sāngaira? Question ba. Nana pheisā shukda, nali kashānga china, ena da thingha misālu, hamha misālu, lakha misālu. Bible na hāngda lei, na shukkhui kharao na bank wui rao sāhaira no. Kala nawui ngasotnao akhali nana pheisā shuklakha, na awui rao sāhaira. Bible na hāng, mashunga. Ha? Na rao sāngaida ba? Kha ili pheisā kashuk. Khamashungngai kashuk lei ko. Makhamashung lei ko. Chipa chi ithum machukra. Ajawui thot hili, America li, India li ungshungngaira, plastic card nao. Singserra da. Da. Iwui akha chitheike. Thāda. USA thālila hi masingam masāpaimei iwui hi Sam's Mastercard. Numihaowa. Hili US dollars eina 13,000. $3,000 wui credit card ko hi. Baki sāpai chi. Ya. Hina, hinao hina aruihon ina phone li, iwui phone hili, iwui phone nao hili, hi shichinlaga i plane ticket 5,000wui lopai, $5,000. Achon nanjam ishi USA, Brisbane li, khikhala vāda da, iramwui credit card chi masingpai jina. Chieina iwui eina singkakhui chi lupā lakh akha, 88,000 kadawui admission fee, iwui card eina sāko. Point hāngda leipa. Hi baki eina sāko. Ara iwui credit bill da kaoda ili shitsangda company na, chiyākha khami. Ithum hi kathāda hi shichinlaga kachungkha rao sāda leida. American Express, Visa, ticket hi losāra. Kha ina shichinda leiva, kachāng akha i rao sākina, Mastercard hi yam. Laga kachāng peihaoda interest mina pat mihaowa thāda. Ha? Chithāda shichin ko, i shichinda lei. Tamkhui kahaina da chi, thangkhameibingwui eina tamkhui kahaina chi. Kha hi benefit lei jina. Kaphā da lei ko. Kha kashina khi lei jino. Marunra kaji tharan rao sāngai sāthuilaga atam ngai sāthuihao ji. Kha aruihon hi mi kachungkha rao sāko thuida khalei ma. Lanwui rao sāli, kashuk. Shukkhuilaga ithumli, shukkhui ngasakda khaleibing, ya. Ni pangshap singai ni. Hiwui narkahai mirin chi kapai maningkho. Ya. Varivarāwui kakahaova ithumli, awui rao sāra jina, ali yangkalaga, ana narkahai mirinva chili ithum, chiva ana khanar mirin chi khi, awui leikashi lukhamashan sokhami, saikora khamashung thaorao chi shānkhuilaga, ali yangkalaga kahaolaga kharingva chi kakahao ko. Ithumli sinā lupā lanwui rao sāra machingkho. American Express, Mastercard, Visa company wui rao sāra machingkho. Example khami mi. Now, ithum hi kongri pailāka. Iram hili pheisā shuklaga mamirarmada. Chang? Kayākha khon kazā lei, preikhar, shimkhur, ngasotnao, ngaphuyangkahai, shimwui shimānkahai, nawui morsori, iwui morsori theidalei de. Maning, wukhanangna de. Iramli shokda khalei. Preina pheisā shuk. Kathāda permission makhui chi yang. Laga ara mina rāpoda, atar shimwui rāzang chieina kahar theinao chi. Yang, shokra, shokte, kada, chithā khararchan. Kaharna shokpreibingna mathei. Laga ani akhani jide, ani asā dam jide. Yo, masāpaimana. Lanwui rao sālaga, creditors bingwui, nathumli loan mida khalei, ithumli loan mida khalei, shangnao rāpaiwui, rao society rāpai, mipā chiwui rao sālaga, mashun miya, chingri makahai mirin, ringlaga kachot kachāng kachungkha phunglaga, leida leida mi, maleimara. Chi khiwui vang, pheisā shuklaga leiman zanghai, mamikarar kaji. Varivarā chi makahaomara. Mamikarar kachungkha leiga, Bible li hānghai leiwo. The wicked borrow and do not repay. Makaphā wicked. Makaphā, makhamashunga, makaphā ajiva shuklaga mamikāmi jo. Marun mani je. Kha, khamashung khangarong aja, sailami je mingai jo. Theivi, ara pheisā kashukbing mamikarar jide. Yamao, yamzatao. Ya? Chieina, Varivarāna hāngda khalei, Varivarāwui tuina hāngda khalei, makaphā ajina, marun miko, ningsharli jina, Bible tuina. Kachot kachāng kayākha phungao, ha? New Testament li 1 Timothy 6 wui 10 chili hānghai leide. Lupāli leikashi hi makaphā saikorawui angayungna. Leikashi chiva chi, pheisā hina Varivarāwui ngapham khuikahai chi kahāng ko. Pheisā akli zanghai. Chi kahāngna. Makaphā saikorawui angayungna mashungna de. Pheisāli akli zangkahaibing. Pheisāli leishimeikahaibing chi. Lanli leishimeikahaibing chi. Makaphā makhayā chatchat sāi. Pheisā kazā, office li pheisā kazā. Ang. Avai ayur, ina mahāng chungde. Iramli marmeithuida shokda khalei. Ina, hili ot samphanghaira, ot pamli mavāngaida, khu chiwui mi phāsanghai jang, katolop ina zāpam. Thing hangdi rapai, thing tharā mi, thing thumrā ina zā. Ina muide. Sāpaimada iramnao chi sādalei, kachungkha sādalei. Zamkhor khamang, ari arai kashaibingli chakshili ko. Pheisā kazābing, ningshalo. Varivarāna bichar sāra ko. I chiva chihao. Chi, thāda chi, rampant. Katongli zatda lei. Yo, ojā sālu jiko. Kachokhumli ro, ojā sālu jiko. Yo, ina hili pam, chili mi phāsang, rao miktar jing, jiju. Ai, otpam akha khamine, otpam akha eina, ngalung akha eina, vānao khani kakhui jidalei se, ojā da hāngpai, kha, chengwui ko, chi applicable masāmako Vareshina, tumshung ko. Appointment chi ngari khami ko. Chungkha, chili khikha sāpaimana. Chithāya. Chungkha, pheisā ningchānghaoda, kani leisādalei. Number 4 leisādalei, nima. Miva pek, pek thidalei. Samkhamangnao. Ari arai, overdose eina kayākha therin khi hāngsāra. Angyung chi kachi, khayora china pheisā ningchānghao. Overdose eina thida chila, kathili, khamida, mangchima. Pheisāli leishimei kahai vang na i. Mi kumon maphaninga kha kachungkha sāra ko. Money politics. Most dangerous. Ningshai ji. China Varivarana kahāng, pheisāwui rao masālu jina. Iwui rao masālu. Iwui ngasākachangkhatlu jina. Lupāli leikashi hi makaphā saikorawui angyung. Mi kaikhana ningchāngna kahaiwui vang, shitkasangwui eina katāvali thuihaoda, up makhananglākalu, sikafu kachungkha samphanga. Thuihaoda, wuk kakhanang jina, kala sikafu kachungkha samphanga. Chi translation chi ngide, ishi Bible wui eina phungda. Pheisāli sakmeida, thuihaoda, ningchānghaoda, pheisā ngahom zat eina, khamashung haorao eina, kānthuihaila kathā, pheikar kāshok kahai phungda, sikafu, wuk kakhanang kachot kachāng kachungkha samphanga, ada hānghaira. Shimrang paithui kahai, preikhar pānhai, preikhar ngashao kahai, shimkhur ngasotnao ngashao ngalok kahai chang. Chungkha shokhaira ko. China. Sāko. Pheisā, leiman kazang, ya? Leiman kazang. Naora. Nali chishutda leibingwui rao masāra ko, iwui mirin, ini preikhar mirin chingphango. USA li, ini pamlaga arui sāda plastic chi singthāhaina. Kharāda singthāhaina. Ya. Lairik tammamān, mili kapo khehao. Chieina American Express, Visa, Discover, singlaga pheisā hi leiman chunghaoda. Kha kasing chi, ini naoda chunghaoda. Naowui mikchan rokhami. Nao kazā akha doctor li khuikhavā. Naona kānthei kaleoda ot ro, thāda build up sā. Shimshongwui khavāt khalei kachiho hong, pheisā shukpa hong, paisora na lui chi, injideo. Iniwui leiman hi $45,000 kaode. Ya? Thing hangdi da pla, shepshu pheisā chungngailo chi. Chiari, ana pheisā singngaida ari, nana sāro chida ana card chikone, leiman kazang chi, chi ana iwui income nao chine, ana minimum mi chino. Leiman chi atar kahāngngai ka compound interest azangda. Marao de jo. Ara kuisao, ira kuisā. Ina lairik tam, ot khani kathum sā. Katao shiro da kao jine. Chieina shepshing lei kaphā leide. Credit counseling, ya. Leiman kazang kating makui khami agency kachungkha leiyo. Oh, CSO kathā chang. Company akhali New York li leida ho jine. Chieina chiwui counselor pava shanao ho. Aming Maraili. Ari ngazek jine. Chieina ili front door, back door. Chika front kha ungkazang, back door na iwui spending. Na kayā ungzangra chieina iwui. Chi $2,500 kathā iwui ungzangmeili. Iwui ot kasā katonga haina, pastor la sāmānli. Kashokpa hiva, iwui hi leiman zangsanglaga 3,500 lānghaina. Ada mahāngra, iwui income hi enpai da inshichinda leida chi. Mathimala. Kuisā haina chieina. Nahān na preilungli lei, nani nao kayākha lei? Nao phangā. Kayākhana dependent? 18, zingkum 18 lānghai kayākha? Chi naongarāva khani, naomayara. Kathuma dependent na. Mister Kaping, nawui vang mahāngngaina. Na Texas li pamda khaleina. Chieina nava lawyer fee 1000 sāmipai. Lupā 2000, $2000 fee milu. Lawyer wui zanghaina chi. Laga na bankruptcy declare sāhaolu. Chieina di. Khiwuivang law na mayai, ain na mayai, US ain na mayai. Chieina na bankruptcy declare sāhaolu. 1000 sāmihaolu. Kha, you have to spend $2000. Lawyer fee kala katei fee zanglaga. Yang, nawui thing 45, $45,000 china, $43,000 chi, malai mamikāmana, just spend $2000 chili. Phone li. Ta chi sāhaoshira, chieina, "Oh, I'm sorry, ma'am." Kathāhaora chili. "No, no, no. I chi masāpaimana." Jihaowa. Kathāhaora, i pastor na. I'm a pastor. And the Bible says, "The wicked borrow and don't pay back." Yo. I chi masāpaimana. What? Chieina, I chi masāmana. "Oh, then we can't help you," jihaoda. Nawui hiva, apong katei nawui. Ina, iwui case hi khuimilu. I'll pay back. Ini preikhani ot sāra. Ya. Ai, ishi case hi makhuirarmana, you have only one option, and that is to declare bankruptcy, and that's it. Jihaoda, then, "Okay then. Thank you, ma'am." Ini phone hang up sāi. Seihā sākho. Texas li leisāyo. Yang Christian Credit Counseling Service da. Reshui. Kakhaneli chi samphanghaida chi phone sāsai. Shanaopavana, ana same, ava kha option khani mingailo. Na bankruptcy declare sāpai, nawui gari da shim rāhaipai, nawui khikha marāpaimana, ishi Texas law na mayai. Bankruptcy declare sāhaoda hāngpamda. Chieina, "Ai, ma'am, i chi masāmana," chieina, "Okay then, option akhala nawui income katonga, paycheck katonga income chi ishili channelize sāhaora, ishina nawui pheisā manage sāmilu. And it will take you 5 years to repay your debt." Ana katonga yangchino, calculate sākhala. Chieina, "Okay, that's fine, I'll do it." Chi sākhala, ashili fees khamilaga, zingkum phangā zangda. Iniwui struggle chi, naongarā matheimaningko. Naongarāna observe sāna shi phangāna. Kathāda financially chang manage sāli kaji. Ina, avana. Ina, iwui information hi sāra kasā kajaina. Varivarāwui lukhamashan leikashi mangaila. Zingkum phangā zangkho. Ngathor ngazin kasik kasā, khangachee khangachā kachungkha phunglaga i airport li ot sāi. Ngayā pung 1li thui. Ngathor pung 7 chishatli ung. Kashing kung pomkhui. Ot sā kajiva sā church, yaonaobingli yangmi chi yang. Zingkum phangā zangkho. Mikao kho, lunao kho, hi sāpaiya kino, ina hāngda leipa. Varivarāna ngachonmi kha mapaimana, chāridai, chote, kha Varivarāna ningshiko. I makaphā mi chi masāngai jiko, iwui Bible mangya, Varivarāna mangya. Varivarāna ningshi. Iwui sāshap pangshap Varivarāna ngachonmilo. Varivarāna ngachonmi preikhanili. Ya, china, leiman kazang i experience sāi jilo. China ever, ili leiman kazang chitharanli pheisā shuka china kathāda mikara, khamira mingaina. Ever china iramnao kasakbing. Ini preikhani US eina ngaida pheisā kachungkha sing chi phaning sāpai. Kharā kachungkha lei. Iniliva rākashukta da marā. Rāpok. Darkar sā chi hosakta. Seihā sākha mishap khami. Shukku jirku mamikara ko, maphāmi yanglo de, na. Thalai na le. Chieina, ya, satnao ari ro khavai, darkar athishurla rāpho. Zākho, machukmi. Mima, chiva pāmeite. Bible na kahāng kho. Psalm 37:21 chili kahāng chang, makaphāna shukkhui, kala marum man ji kho. Hi sakte, rikte. Chang? Ai, hi pheisā shukngai chungda leite. Atam church shok reo di, ishi society li pheisā vāshukra, khuji, vāsāphapharo. Ya thalai hāng, leishilai hāng le, Bible, ithumwui vāva Bible hi le. Kena ringki jide ithum. Lansinna preikha khamashing ngasotnao leishi, leikashinao, kala khikha khikha zā Bible pālu, hili katong zangdalei. Oh. Varivara ningshilo. Ina chia ningshidai jino. I ot mathāda sāphok kahai, iniwui status green card samphang kahai, nari gari kachālo, nari gari kachām, ta, chini ri pre ri. Nao rā phung phung vāsāra, iniwui gari kachām jino. Suburban da. Naoshinao tharāda thuk kaphungpai jino. Yang. Taka anu chi thaolaga. Yang, gari chi pangda ramshoi mavā zo, Varivara khamachan leishimai na. Chila kharemai sangmang, mina khami. Ani, gari kathar lo mira pre. Leiman hi lunaola jaoda hi, maru, ari thaktam rom ro de. Zingkum phangā chili, inawui kapharā zimiksho ringshit kahai chi phungshong sāki. Tharlom. Kaje, pheisāwui makunna thei, Varivarana ili kachungkha tamchithei sāda. Gari chi lola, paisorai lola, atam chālāk eina chang. Ai thāda, example, Varivarawui somi chi chungkha samphanga. Naongarāla, nashānala, yo, ishāvā, nashāvā, ithānung shi chi. Chieina ithum, kashakvai na tangda, leiman mazangvai sāsa, eina hāngda khalei pa, chang? Leiman mazangvai sāsa. Leiman zangda, tātsa kain lungkaro. Chang? Lungkaki jina. Malungkakha makaphā jitei ho. Kakathumali. Tang khare chi athang chi, nawui income chi athishurda ringlo ji ko. Henda masinglo, kakhaneli, leiman mazang, ningshalo. Leiman zanghai kanda, rao sāhai ko. Kakathumali, consistently save part of your income, jitei de. Atam chida, nawui samphangda khalei teolapai, chunglapai, pheisā kharuilu. Jino, pheisā makharuilu. I kharuilu. Ini preikhani kharuilu. Iniwui account akha. Ina kayākha singli, ana kayākha singli, theiser, ever report sāser, thāda, thāda hāngi ji. Ini account theirame. Chang, financial transparency. Yang hi important sai, preikhawui relationship hi. Yang sotnao church hi lun. Chieina chithā chi sakta ko. Pheisā hi khanuilu jitei de, nawui income lupā 10 kapai, lupā 1 khanuilu. Rin ma thāda, example, lupā 2 khanuilu. Saving hailu, khanui phung de. Makhanuilu. Pāngkhang ngarum jiakha. Makhanuilu jibing chi, ajan khanui ko sai. Yang, khanuida khaleibing chi songaina. Yang, Varena somida. Varivarāwui ningkachāng haoko. Awui kharing kathar tuina hānghaino. Nana thakta pheisā kharui nawui vang phāmei. Bank li haida, nali atarnao mide, bank. Nina, shimli chungchung haile. Kharuilo jiko. Bible tuili, Chānjam 6wui 6, 7, 8 chili da thāngaiko. Zālingli ayanglu, o chānshe. Chitheiho. Awui otsak yangkhuilu, kala thangmeilu. Zālingli yanglaga tamkhuilu, shukhuilu chitheiho. Chānshebingli hāngda reinao. Ning maphā kahai, machāng makakābingli hāngda theiho. Akhokala Ot shimela, khamungla maleila, ana lumkachāng kashak kazā ngarānsang, kala mahāli zākhavai kazipkhui. Chānsam 6wui 6, 7, 8 chi. Kahāngda khalei chi. Zāling hi, zālingwui kuingatok hi, hi microscope eina matheirarmana chi. Kha kuingatok zang hi no, zālingnao hi. Kha zālingnao chi. Yang, akanao chila khalui chida. Yang, lumkachāngwui kashak kazā chi, mahā kachāngwui vangda khuisang chida. Sirā thāda. Yang, chieina ithum zālingwui eina tamkhuilu jina. Ithum atam leilakha, iwui mirinli pangshap leilakha, sāki kaji otla sāra. Tolop zāda leilakha khalui phungna. Teorapai, chungnapai. I makhaluimana chi masāpai, saving. Makhalei masāpaimana chi kho. Kathāda sāra. Vareshi vang principle paisora lei. Chieina counseling, premarital counseling khuikha, mi ching chi shakzākahaibing theira. 10, 20, 70 formula. 10, 20, 70. Yang? Chiva 10 china tithe. Rokhaina. First, kathāda kharela hāngngai, triangle. Aton chi. Varivarali first mi china awui sharuk. Kakhaneli saving. 20 chi saving. 20. Lupā 100, zākha, lupā 10 chi Varivarawui sharukna. Khipāwui maningmana. Nawui ngasotwuila maningmana, kachāma awuila maningmana, Varivarawuina, Varivarawui chiva church wui treasury li ungzangki kajina. Mother church. Ya, nawui church wui treasury li ungzangki ko. 20% chi khaluihaowa, saving. 70% chieina nurki. Kashak kazā, shim bhara, gari, kashan kachon, ngasotnaoli ngachonkhavai, kachām khangaili ngachonkhavai, katonga chi 70% chieina khi kasā chi ko. Arui nathum hili pamda lei, yang lamkhuirangda leibing, yaronnaobing la, ngalākhuikahaibing hi apply masālei, hi sālo. Ini preikhani hi sāda sāngai ko. Regret masāmana. Saving chi malaihaolu, leida khuilu. Yang, sākhavai leisāshon. China. Bible li lei. Kha Vareshi ithumli va chi principle chi, china shamlāk jida. 10, 20, 70. Nana thakmei kharui, nawui vang phāmei. Ya, makhaluili do, saving mahai do. Paycheck kachida, kachāng kachida kharui kajina. Kala nana makathei unexpected income vāko. Thāda kashuida mana rāzang khalei ko, iwui khalei ko. Khaluihaolu. Haisa. Surplus na chi ya, Varivarana somida khami no. Ya, lansin, tara khai ko. Khaluisa. 10, 20, 70 chi mamalaisa. Achi haophoksa. Ina hāngla. Varivarana ningyāng ko. Varivarana ningyāngvai ko somi ko. Chimei. Naomeithuida. Last ni. Sākahai ya. Last ni. Final principle pāna khi. Varivarawui sharuk khami. The final principle of financial freedom is to devote a portion of your income to God. Varivarali nawui samkaphang tolop chi awui vang khuishok, athang hāngda pamhaira hi continue sāna, no? 10%, sharuk akha milu jida. Solomon awungana hānglu jina, Proverbs 3:9 and 10. Chili hāngngai, nawui khalalei kala mathei khare theishirai eina ngasoda Proholi khayāshilu. Ithum verse 9 chili. Ya? Verse 10 chili, chithākha nawui zachum kachungkha mataisangra, kala nawui vaishumla pemthui pemtai ngasakra. Chiko. Hiwui reference nikha Malachi 3:10. Hāngda, iwui shilo, iwui shimli, iwui chungli kunglo. Chithākha yanglu, ina kazingramwui khamong shomida nathumli mahāngkharar sokhami, rota mida maji. Ithum tithe khami hi serious masāmako. Nana ina Varivarāwui sharuk mida Varivarā darkar sāmida. Awui serlaga, kasā Akhava Varivarā, awui serda. Nawui ning katong, makatong test sāmana. Nana mamira sālai khavai lei, shon. Shichin khavai, shon. Awui mamākmana. Ana somira. Ana ningyāng hong chi china sokhamina. Kaji thāda ri lan chungmeida mida, kaji thādabingli va. Matailāk somira. Na chāmsang leipai, ni kyanli, yao kha Varivarāna ningyāng phungpa chi. Ana sālu kaji kasāpa chi, china somino, sinā lupā da china maningno. Varivarāna sāngasakngai kakahao nana kasā chi, china khamataina. A ningyāngna. Masāri do. Varivarā somi do. Ithumwui Varivarā hi khami de. Ava mi ho. Milui, milui, milui. Kha darkar athishurda mi ho. Awui khamiva mataihānghaina. Nawui darkar. Nana shichin phungki chi, chi athishurda mida. Nala ila, chithāda sāhaina. Sailamra, miri mithei phungra, darkar kasā athishurda. Samkhor khamanlaona nali pheisā rākapo tharan, nana mi kachipa chi mihaida, a darkar masāra. Shongfa changli pamali, mari pragara pheisā rāpoya. Ina khi sā, ishi shimli members bingna leishida mothei apu khuirāmihaira. Mothei chi khani kathum theikkhuilaga nei, hi paisa thuni da mi. Paina he khangazin. Ma eng zinglak, samkhor khamang, bingli sammang khavai pheisā mi. Shikila mi mrei mi. Zanghan. Darkar athishurda mida, ngachonda mida. Kuda kuda mida luyo. Ya ne nga khumtha, ta ya nga na soi. Nashi ya kaphā tu le pheisā khami zang shi ne ora. Ningshalo. Ai china, ya. Varivarāli khami hi, mathāmeithui ji mi ji ho. Ina hina hāngngai ho, arui hāngda khalei chi. Achuk kapai. Pheisā mida, nui lupā 10 chi. Arui khalei offering guru ko. Note tharmeithui ji ji mi no. Nima. Varivarā mathāmeithui ji ji mi no. Bai iva chitheihaoga i, iva ithāda mi ko. Katip lam tipngaimana. Ara mo offering rākatā tā chi chitheihaoga. Pheisā yo ngaorin. Thalai ngahānlo, yo, ishi ticket ni pheisā chapda lei ni chot. Na, pheisā ina da khuiya da samji. Athumli lungshang nai. Ara mo. Achiva thāda. Tip lei thāda tip ai kachang tip khani eina samningsai. Makhuihaisai. Ai thāda thalai ko. Varivarāli mitheilāk eina misai. Yao, nali ili leishina haoda, kathiwui eina, moreiwui eina ngatangkhuipai, chipeewui pāng eina ngatangkhuipai, awui nao honao tong chi. Achukpaimeithui kaji. Proho Jishu Khristali okathuili chihokra kapaira. Nawui vang, iwui vang. Krushwuila thimlo khami. Okathuili shim masailāk eina rāpharai. Chotchānglāk eina rāokathui. Krushwui thimi ko. Chine, achukpailāk tahai. Morei makaphunga. Morei kaphung ithumli ngatangkhuipai khami lei. Ithum mitheilāk eina Varivarā thāda, Khrista thāda ithum misaiya. Ishi church li Varena somi, ava church akha sāngasakmi somi, kachungkha samphang ko. Chieina ishi church hi kapo, ishi ava church sātheilāk eina sāla kha, ishi church khavāt akha leikha arui khami hi mida lei, kha 100% members na thāki jino. Arui hi 30% kharāng da, chiva porikha sā chi failing grade te, pass masāmana. Phungyo Baptist Church tithe khamiwui pongli fail sāda kho. Kaishi otthik sai. Khiwuivang, mida khaleibing hina Varivarali ningshida, yang, ningyāngda ningtongda khamiwui vang, lan chi, failing grade lan sāsāda mayān sāhao. Ishi ot kachungkha sāko, chi kachungkha mahāngngai. Aruila mataikhamei ot sāra, ishi project kachungkha lei, sāshapra da hāngda leiko. Ishiwui pheisāva, ishi church li leida lei. Tithe makhamibing, arui hili video, arui Facebook eina, YouTube eina yangda khaleibing, khanganāmilu. Ayarli bike eina nganāda khaleibing, khanganāmilu, shimli lunghāmilu. Tithe mamila leida khaleibing chi, achi, mi phokhaosei. Mamila kapao ta, nawui ta ngakho. Vareshi sāda sāthei nai sāsei. Tithe khami hi, hi Varivarali kachangkhat nawui leikashi, ningkatong, kachihān shitkasangwui acham aram achei arei ko. Vareshi kasāda. Nana tithe khami, lupā 100 tolop zālaga lupā 10 church li miki kaji chi, zākhalei kapingwui mai yanglaga mamimana jai. Ashongwui mai yanglaga mamimana jai, deaconwui acham aram yanglaga, apai mamimana jai kaji, nawui Vareshi kasā chi zero. Jishu Khristali leishida, ava church li na hi member sāda miki kajina. Chingchuiwui member bingna chingchuili miki kajina. Tithe pa hi. Ishiwuili associate members kachungkha kai. Ningshinai. Nawui tithe local church li ko. Na, chi Varivarawui kathāna. Hiliva Thanksgiving eina. Varivarawui vangda khami hiva nana 100% nawui tolop chi miki kajina. Chithāli. Yo. Chieina nana, naramli lupā 10 chongda Phungyoli, ase ningshinai Varivarali. Jishu Khristana sāmikahai, vāmikahai, somi samphangahai da, i lunda khuilala, i mira nana, naramli lupā 10 mira, iram Phungyoli nana lupā 30 mira, makai. Tadu shiluk akha tithe. Ije mother church ni. Varivarali nana hemmeida mamira, lāmara ko. Nali ili ana sāmikahai vāmikahai chi mamalaihaisei. Yang. Kathāda mili do Varivarali. Ori lāk eina. Yang, mili ka. Kasailam lāk eina, ana khami thāda mili do. Varivarali khami. Hi matailāk ko ishi church va hili leida lei ko. Ishi church members katongana, arui 30, 35% na mida lei da, 100% na mihaosi je, ishi church hi, hi sāra. Tangkhul church hi lei, churches katonga lungchon sāra. Arui lungchon ne. Ishi church hi leida lei, naoshinao school makāramda lei, katonga lei, ishi church nao sāra. Chiwui vang eina Varivarana awui wungram semkakhavai, iwui shiluk. Tithe, shiluk akha chi milu kajina. Masakmara, mi kada. Masakmara, mi phokhaosei. Ya? Ithumwui income hi hemmeida mashichinsei. Leiman kazang ningsharsei. Pheisāli leikashi mayuingsakhaisei. Pheisā hi phālāka, sākhavai kachungkha lei. Nana manage sāki, pheisāwui akhava nana sāki kajina. Varivarana nali mikahai thangmet. Kathem thangmei chieina pheisāli nana akhava sālaga pheisā chi manage sālu. Thākha shimkhur athei asang sonao church sokhami nawui eina kachungkha samphanga. Lan zanga, Varivarali otram phungchi, wungram semkakāli. Yangpangshap, pheisā kachungkha zanga kala nawui manglā eina tangda chikatda chong. Varivarali otram phungchi. Jishuna mahāngna. Na iwui thishut lei. Chiakha, na khalatta mamayālu, nawui ningkachāng saikora nothailaga, ili shulu, i hālu. Ina thikhami thāda thimilu, ina khami thāda milu, ina kasā thāda sālu jida. China. Misei. Pheisā khuiphokhaosei. Varivarali misei. Ithum Khristawui serko. Khristawui de, na i hi. Nawui shim, iwui shim, nawui gari, iwui gari. Yang shimwui bank account katonga Jishu Khristawui da. Ithum mayāki kaji ko, Vareshibingna. Iwui, iwui jihaida jida, Vareshi maningde. Ha? Jishuwui ko. Chieina Jishuwui wungram semkakā hili ithum saikora Jishu thāda khami mirin chi ringsei. Nana Vareshi akha sāda, kachāng chāngli nana earn sāda khalei, samphangda khalei chi nana kathāda manage sāli, kathāda nawui lan mili, shichinli kaji eina, nawui mirin, Vareshi akha sāda mirin chi theipailāk ko. Chi mamalaisei. Chieina ithum Vareshi mirin hiva, okathui mirin chi, khangazing, akhao kathuka mirin chi maningmana. Kha ithum khami sāki kaji. Mi theilāk kahai mirin china. Darkar chiwui athishurda. Kala nana ina shikachin chila, darkar chiwui athishurda shichinki kajina. Mamalailāk haisei. Jishuna ithum mapu ko, Proho ko, na i Jishuwui ko. Chieina ishi yurna hāngda lei, Nagaland for Christ kaji chi mashunglākta. Chiwui athishurda ringsei. Varivarana ithum saikorali somilu. Varivarawui tui eina shākhui kahai ithum saikora, Varivarawui ningkachāng phākhuida mashungkhamei mirin kala sokhami mirinli ringkaphā sākhavai sāranu Pastor li. Ningshire Varivarawui thaoneo khami shichin khami chi atam shida leichingranu. Laa sāk eina shākhi sākahai, seihā sāk eina shākhi sākahai, Bible pāmikahai, Varivarawui lukhamashan alungli khamashung chi kharshokranu. Ithumna kachikat atam khuisei. Kachikat laali Khokharum laa 108 hi choir na thānmiranu, usher na shaimisei, Varivarali ningkashi eina offering hi misei. Kachikat seihā hi Yorei Phishaiza ana sāmichiranu. leikahai lan hiwui vang seihā sāsa. Lukhamashan leikashi sokhami khavāt makhaleiya ithum saikorali Kasā Avā Varivara, Avā nali ningshi masotmida lei. Varivara nawui sokhami ithumli thang kachida, atam kachida, apong ani nganang saikora eina samphang ngasakla nganaokhami vang Varivara ningshishai. Avā Varivara, saikora hi nawui eina kharāna. Khalei saikora Varivara nana khamina. Ithumwui pangshap eina ithumna ngarankhui kashap akhala maleilākmana Varivara. Chithāda sāda Varivara, ithumna nali ningshiya da ithumwui samkaphangwui eina sinā lupā lan teomeikha, hanting hanrā, shakei kala ithumwui wuklung Varivara nali chikatda lei ko. Varivara nana khuimilu, nana sāvaimilu, kala nawui ming tekmateimiranu. Kala Varivara, nana ithumli tamchitheimilu. Nana mida khalei saikora hi nawui eina kharā sāthuihaokida, Varivara ithumli ningshi katheiya wuklung, chikat katheiya wuklung sangmilu. Kala Varivara nana ithumli samphangsakda khaleiya lan saikora manage sākatheiya thangmet chi sangmilāklu da saikora hiwui vang Jishu Khristawui mingli seihā kasāna. Amen. Arui ngathor rākahai saikorali ringphā hāngshokngai, nathumli ngarumda khokharum chiva ringphānai, nathumwui presence nala Varivarawui mangāli khokharum hi lungsaklāka. Kala hithāda sāda, arma ngazin service lila naongarāli ngayurlaga Varivarawui mangāli khorumluishitsa kaji hi request sāngai kasāna. Ngathorwui Vareshi masāla 24 into 7, 365 Vareshi sāchingsa kaji hi, khorumching kaji Vareshi sākhavai ithum Varivarawui tuingnākhavai, ngazin shongla rākāmikhavai kaji hāngkhangai kasāna. Ithumna khangachang laali, khokharum laali, 555 li, Varivarali ningkashi eina ngasoda ithumwui shitkasang hi hāngphatda laa hi sāsa, choir na thānmiranu, kala ithumwui khangachang seihā hi ithumwui khayāshi kapaiya Pastor Reverend Zaklei Kapingna seihā seihā hi sāmishiranu. Varivarawui mangāli nganingkāsa. Varivara nali ningshi shihai. Nawui kharing kathara tui eina ithumli nana somida mikahai sinā lupā lan, nana kathāda ithumli shichin ngasakngai khala kaji Proho nana tamchitheihailu kho. Nganākhuikahai saikora chi ithumwui mirinli Proho apply sāshap khavai, sāshokshap khavai Proho ithumli thangmet milu, ngachonmilu, pangshap milu, somilu. Kala hi eina ngasoda Varivara, arui atam pung tharan porikha thākida khaleiya naoshinaobing, 10th grade kala 12th grade board exam thākida khalei ithumwui naongarā, Tangkhulnao saikorali Varivara somilu. Khipālikhala phasāli hapkakhano, shaikakhut mangkaphang ngasakmilāklu. Athum lairik pāngai reoreo, Proho pālaga ngarānbing eina porikha chi thākhuida Varivara athei mathei ngasakmilu. Athumli nganaoda khalei ava avāwui tunglila, khararnaobingwui tunglila somilu. Mathālāk eina katomshap khavai, nganaoshap khavai, kala athumli chishitmida khaleiya ojābinglila Proho athumna ngarānda khaleili mathālāk eina ngarānsangshap khavai, tamchitheishap khavai Varivara athumlila somilu. Hi eina ngasoda Proho Chandel li rungda khaleiya Manipur Baptist Convention wui Quinquennial Congress kum phangā kachida samkaphanga Proho nitrei achonthang eina haophok haira, aja kupsangra, akhama ichichāwui shimli hanungki kajina. Varivara nana somida, tacham taram kupsang ngasakmilu, kala ichichā ramli akhama zimiksho tacham taram eina kala kashep kakhano saikora eina makarmida thānungmilu. Delegates kachivali kala resource person saikoralila Varivara nana kasomilāklu. Ara Varivara, nawui kharing kathara tui nganākhuihaira. Nawui naongarā, kahoranao serkhui ithum hi ajawui hapta hili nawui kahoranao avava sāda Proho khamashung khangarong mirin shākhi khamiya avava, mipru avava ngasāki kasomilu. Avā nawui leikashi, ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristawui lukhamashan kala Manglā Katharawui thānkhami ngayurkhami chi ithum avavawui tungli leimichinglu da Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Amen.